Prezidente Organizasaun Jornalista Timor-Leste Press Union, TLPU, Cândido Alves, ho nia estrutura foun, períodu tinan 2021 to'o tinan 2025, hala'o audiénsia ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício Juvenal Akara. Audiénsia entre estrutura Timor-Leste Press Union ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hala'o iha Palásiu Governu Dili, segunda-feira ne'e. Prezidente TLPU, Cândido Alves hateten, liuhusi audiénsia ne'e hametin kooperasaun, servisu no relasaun institusionál durante mandatu. Kongresu TLPU nian ne'e fó ba ami 100 hari. Entaun atu hodi halo estrutura, maibé ami iha planu ida katak antes tama ba kampaña, ita tenke halo konferénsia ida hodi halibur jornalista hotu, atu fó hanoin kona-ba dalan saida mak ita bele hakat ba iha kampaña ne'e. Ne'e mak ami hato'o ba na'i Sekretáriu Estadu, atu nune'e bele fasilita ne'e, ne'e asuntu rua ne'e ohin ami hato'o ba na'i Sekretáriu Estadu. Atualmente, TLPU trasa hela planu servisu ba loron 100. To'o agora ne'e ami seidauk iha fatin própriu, maibé kada reuniaun ami utiliza ami kolega Tempo Timor nia fasilita ba ami, ami bele hasoru malu ne'e, la'ós ami de'it, maibé membru TLPU mak ita konvida, se wainhira reuniaun ita bá iha fatin Tempo, tanba ita to'o agora seidauk iha fatin ne'e. Vizaun ne'e mak ita labele hakat lai ba naruk ne'e, ita fó de'it ba ida 100 hari. Katak iha kampaña iha TLPU nian katak ami atu halo estrutura. Tanba ne'e mak ita reuniaun iha Tempo Timor ne'e, ita atu forma komisaun ida hodi hakat ba ida 100 hari ne'e. Tuir informasaun, TLPU seidauk iha fatin própriu, nune'e TLPU hein asisténsia husi Konsellu Imprensa no SECOMS iha futuru. Reportajen Augusto Lourdes, Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.